Abarikwebembera enyikiza y'ediini y'abarokore obwo barikwegaitira ahansi y'ekibiina kyabo ekya National Fellowship of Born Again babugaineho omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Ibanda Caleb Tukaikiriza kumushomera ekihandiiko kyabo ekirimu enshonga ezirikuhika 50 ezirikubateganisa omu kukora emirimo yaabo. Okubugana oku kubaire aha kanisa eya Miracle omuri Ibanda. Itwe nitwikiriza omu Kigambo kya Ruhanga ngu omuzigu waawe omukunde. Ahabw'okuba Baibuli nikwo erikugira. Actually Baibuli neegira ngu omuzigu wawe ku araagira enjara, yaagira eiriho, omuheereze eky'okugira ki? They hate me because I have very many followers, I have very many people at my church, so they, they, they planned to, to pull me down. They hate me because of people. So I have very many people at my church, that's why they hate me. Aba nibashaba ngu oraaze kutandika ekanisa omuri Ibanda abe aine ebirikwetaagisa byona beitu kutari kwimuka rimwe omuntu akatandika ekanisa ey'ekishobobo. Baapasita aba nibareeta enyegyesa ezitahikire ahabw'enshonga y'okugira ngu nibaronda sente. Nibakozesa engiri, babuurira engiri barikusherura sente batarikugambira abantu obukama bwa Ruhanga. Oba oine na kope Kope ya ku oraba ori omu ministry, hati nyowe nk'oku nkwebembera Ebenezer Worship Centre Ministries, omuriisa ou naagiza kutandikira ekanisa nshemereire kuba nimuheereza kope erikworeka ngu omuntu ogwo naabarirwa omu ministry egyo. Rdc Caleb Tukaikiriza ajumiriire ba pasita abatungirwemu akakumu. Allegations ze ninga shi ebirikugambwa nibigira ngu omukazi ogu nyakufa kuruga omu magara g'ensi, paasita ogu akamwiha ahari iba. Yaamumwihaho yaatandika kumukoresa. Haazamu n'ebintu by'esente mbwenu egiire kuhendera, omukazi ogwo yaamera ebijuma by'embeba yaayeyiha omu magara g'ensi egi. Okucondooza kumukuratira kuri omu maisho, nitwenda kureeba ngu twamukwata. Niiba w'omukazi ogwo ofiire nawe yanteerera esimu naamugira ngu ija aha Monday aharuguru. Aije nabo tureebe oku turaagaite tureebe ngu twamuronda. Aba nibenda ab'eby'okwerinda batangire ebikorwa bibi omu iziina ry'ekanisa n'okubuurira engiri. Gashakwa Timothy Mushabe.